Sige, buklat lang. Ano lang man siya? Pizza. With joy, oh. Ba, kilala niya na si John Malone ko. Uy, tapang yung envelope naman. Bayo ka pa, tapang dedication. Dedication sa akin. Balik yan. Basan Kenneth. Time out. Ginawa niya pa yung puso ngayon. Sentimento nila. Beb, I miss you so much. Konting tiis na lang. Ito na yung perfume. Next time na yung isa. Thank you for all your support and love. I love you very much. Mama, From RJ. Love you too. Mm. Yan. Sa Heini. Ay, ano to? Siya yung sinabi na, ay, Ganyan, anong papalit? wow. Thank you. Metong niya yan? Wow. Wah, alipota doon, kaya kitang metong eh. Pota metong kitang... Wow, eto gila eh. Mabanglo yung kaya ni tita. Bata balik kang mabangluya rin. Pero mas buri kitang metong ating orange. Ining summer scent na. Mabang makakaya. Ma-press kuya. Kaya doon na, iteste ako. Yana, mabawas siya yana. Kaya bisa ba? Mabanglo. Kaya ba, nano ako, sigurado kami ito na yung salwang ko. Nung ating metong alitruan, sali na kami itong alitruan. Papulang bol. Rina, ano, sobra-sobra. Thank you. Kasi nila yung chocolate ng kabaragba. Buwa rin, no. Making me Deng fat. M&M. Burti ka, mikiburi ka no ka rin, M&M. Wow, sabi, tukutan na nanong favorite, nanong buri kong kay chocolate. Itong Perera Wata hang ma. Wow, sabi ko din, M&M, sabi ko ba yan, Malteser, ako maka niyan. Nanupahan na maka niya. Histo na, histo na ako si Ma. Yung nanupahan, thank you. Ito. Ring ka. Saka, Stop. Yeah, yan. Ha. Oy, from kay yan. From Uncle. Ay, pichu-pichu. Ito, may ngongo.